Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Gastón Domínguez. Mi canal de YouTube es Gastón Soluciones. Soy técnico en redes en informática. Me dedico a armar y reparar computadoras acá en la ciudad de Necochea. La idea de este canal surge para probar los equipos que armo, mostrarles el hardware que utilizo y darles mi recomendación de cuál es el uso real de esos componentes, ¿no? Y si valen la pena o no, o les doy alguna recomendación más. La idea también es mostrar los posibles problemas que tengan las máquinas que me caen en mi oficina y poder mostrarles cómo se pueden solucionar o qué tips les puedo dar para que funcione mejor, ya sea la computadora, Windows, depende del problema que tenga la máquina, ¿no? La idea es probar los productos y darles mi opinión personal sobre ellos, ¿sí? Me pueden seguir en redes sociales, en Instagram, Gastón.soluciones, en Facebook lo mismo, Gastón Soluciones, y bueno, y acá el canal de YouTube, Gastón Soluciones también. El producto que vamos a hablar hoy es de la marca Unitec. Este es un puerto hub que yo utilizo. Viene con 3 puertos USB 3.0 de hasta 5 gigabits por segundo de transferencia. Teóricas, ¿no? Porque reales están un poco lejos. Pero bueno, la idea es que cuanto más velocidad puedas tener estos dispositivos, mejor velocidad de transferencia, y todo se traduce en tiempo de qué tan rápido puedes transferir la información. Este es 3.0, ¿sí? La particularidad que tiene este producto también es que viene con un puerto Ethernet RJ45 y hasta 1 gigabit por segundo, ¿sí? Esto es lo bueno que tiene y se usa, trato de recomendar, es que cuando normalmente se quema la placa de red en la computadora, se puede reemplazar por un producto de estos. ¿Por qué esto y no una placa de red? Se puede también cambiar por una placa de red PCI o PCI Express, depende del puerto que tenga la computadora, pero normalmente acá en Argentina la gran mayoría de los usuarios normales que se les rompen esas placas tienen puertos PCI Express, y me ha pasado que a veces se consiguen de una calidad media dudosa o no hay marcas buenas en placas de red. Lo bueno que este puerto hub funciona en todos los sistemas operativos, en todos los Windows, el XP, Vista, el 7, el 8, el 10, e inclusive funciona para los sistemas operativos Linux y para Macintosh, ¿sí? O Mac. El sistema operativo Mac, ¿qué se puede conectar acá? Bueno, pendrive, impresoras, cámaras web, discos rígidos externos, impresoras, la gran mayoría de dispositivos que hay en el mercado. ¿Es compatible con USB 2.0? Sí, es compatible con USB 2.0 y 1.1 también, de todas las generaciones. Lógicamente que esos dispositivos van a ir a la velocidad que la tecnología USB 2.0 1.0 puede ir, ¿sí? Para aprovechar la velocidad de transferencia máxima, los dispositivos tienen que ser 3.0, ¿sí? Eso también hay que tenerlo en cuenta. Bueno, el producto viene solamente en esta caja, trae un manualcito, ¿sí? Donde explica todas las características, pero bueno, la mayoría los manuales nadie los lee. Así viene presentado el producto. Viene en USB 3.0, en formato A. La construcción está muy bien construida, tiene acá un detalle así, es plástico, simil aluminio, pero
En general es un plástico bien construido, tiene acá un muy buen cable, es grueso, ¿sí? Está bastante bueno. Y acá tiene el jack RJ45, ¿sí? La verdad que yo lo he probado en varias máquinas y lo uso en mi máquina personal y la verdad que es un buen producto. Como contra, el cable es medio cortito, ¿sí? Hubiese elegido un poquito más largo el cable, pero bueno, entiendo que esto lo recomendable es que vaya atrás del mother y uno conecte cerca del escritorio, ¿no? Pero el gabinete tiene que estar a la altura del escritorio para que uno le quede esto sobre el escritorio cómodo. Eso es una contra, por eso el cable podría ser más largo. He probado un extensor de cable de USB 3.0 y lo he puesto acá. Sí, pero ¿cuál es el problema? No le da la capacidad para poder alimentar a todos los dispositivos 3.0, tampoco el cable de red. No se olviden que por eso todo esto lo estás conectando un cable USB y acá tiene un amplificador de señal para poder alimentar estos tres puertos. Pero cuando uno utiliza un extensor que a veces 1 metro o 2 metros, pierde la energía suficiente para poder alimentar todo esto. Por eso no recomiendo eso y tratar de usarlo así. ¿Que podría haber venido de fábrica? Sí, pero bueno, creo que esto, si tiene un largo, es porque deben perder energía de alimentación para alimentar todo esto. O se encarecería un poco más el producto. Pero es una buena solución cuando ya te quedas sin puertos USB 3.0 en el mother, ¿sí? Se puede conectar en los puertos USB de delante del gabinete, sí, funciona también, pero yo siempre recomiendo enchufar en los puertos del mother trasero, que ahí la energía que alimenta los puertos USB es constante. No se olviden que los del gabinete de adelante, si bien están conectados por un cable, pasa lo mismo que con esto, pierden señal y el cable a veces suele ser más largo. Si bien es para alimentar un solo producto, cuando uno se lo conecta en el gabinete, otra cosa es usarlo con esto. ¿Funciona? Sí funciona, pero mi consejo y recomendación es usarlo en la parte de atrás del mother. Estamos en el escritorio, vamos a usar una prueba de escritura. Vamos a copiar esta carpeta que tiene 19 GB a un pendrive SanDisk, que es 3.0, para ver a qué velocidad graba, qué velocidad de escritura tiene, ¿no? Esta carpeta tiene, bueno, hay archivos chicos, hay archivos grandes, pero esto es lo que marca estos 18 GB, como empieza a la velocidad de escritura promedio. Bueno, tienes marca 4, 5, eso varía en cada archivo, ¿no? Yo lo que estoy mostrando acá es la velocidad real en situaciones reales, ¿no? Porque a veces muestran lo que parece en la práctica, a veces archivos archivos grandes de, no sé, 4, 5, 6 GB, y a veces eso no pasa en la práctica. Acá te quiero mostrar, no es que vamos a estar los 45 minutos que copies este archivo, pero quiero mostrarte en situaciones de archivos cortos, reales, de que tarda, ¿no? Tiene sus picos de velocidad máxima. Pero acá te quiero mostrar en un ambiente real. ¿Es rápido? Es rápido. Acá puntualmente ahora está copiando archivos bastante chicos, y cuando empieza a agarrar los archivos grandes vas a notar cómo se eleva la velocidad de transferencia. ¿Sí? Como te decía, el puerto USB 3.0 tiene una velocidad de 5 gigabits de segundo de transferencia, pero eso es un promedio, ¿sí? Normalmente un pendrive de estas capacidades de las marcas SanDisk está en promedio de
hasta 60 megabytes reales de esa escritura, ¿sí? 40, 50, pero el promedio máximo es 60. Un disco rígido externo de los discos mecánicos está en una velocidad promedio de 80, 100 de velocidad de transferencia de real de megabytes, ¿sí? Después también vamos a hacer una prueba de velocidad de lectura, ¿sí? También, pero también lo mismo, pruebas reales. Vamos a hacer lo mismo, pero leyendo el archivo del pendrive y copiarlo. En este caso yo tengo un disco SSD de 480 GB, ¿sí? Que tiene una velocidad de escritura y lectura de 500 megabytes por segundo. Bueno, ahora en este test, como verán, en este test, las pruebas que estoy haciendo son reales y a veces son medio fastidiosas porque no es la velocidad real. Bueno, ahora como ven, subió un poco a 17, 18 de velocidad de escritura de este pendrive. Que si bien el cable del adaptador puerto hub tiene mucho que ver en eso, la limitación también va de parte del pendrive, ¿no? O el dispositivo que uno conecte. Pero esto, la calidad que tiene es que te aseguras que, bueno, está entregando todo lo que la tecnología USB 3.0 puede dar. Así que el pico son 18 megabytes reales sobre segundo, ¿sí? Y manteniendo esa velocidad real, fíjate cómo va bajando la velocidad de copiado, ¿no? De 30 minutos, 26 minutos. Estas son en situaciones reales, que lamentablemente a veces el mercado es una cuestión de marketing, marca las máximas teóricas, situaciones teóricas que van a tal velocidad, pero a veces en la práctica uno que es técnico o los que estamos en esto, a veces las velocidades reales no suelen ser las que marcan las marcas, ¿no? Hay que pensar que también esto es un argumento de venta que les sirve a ellos posicionarse. No digo, hay situaciones que la tecnología llegan a esas velocidades, pero no en este tipo de tecnologías. USB 3.0 es un gran adelanto con respecto a USB 2.0, que la velocidad real está en los 480 megabits sobre segundo, pero bueno, esta se va a 5, son 5000 megabits sobre segundo, y eso no es tan así. Si bien un disco SSD conectado a un puerto 3.0 podría llegar a esos teóricos, pero no es tan así. Inclusive los SSD tienen una velocidad máxima de 500 megabits sobre segundo, ¿se entiende? Entonces nunca va a llegar a esa velocidad. Pero esto más que nada es para mostrarte el promedio de la velocidad del pendrive, ¿sí? Hay muchos pendrive en el mercado, pero bueno, yo tengo varias marcas que sirven, unos son más rápidos que otros, o más estables que otros, también va de la calidad de construcción de los pendrive, pero lamentablemente acá en Argentina, bueno, los baratos, los genéricos, los pendrive genéricos, se los venden como si fueran de primera marca y no es así.
y los buenos a veces es muy difícil conseguirlos acá en Argentina. Y por las pruebas que uno ve o videos, que hay gente, youtubers de otros países que tienen la posibilidad de comprarse esos pendrive, cuando hacen las pruebas hacen la diferencia entre el genérico, tampoco es la velocidad real constante. Pero bueno, ahí entra el juego otro en el armado, en la calidad de construcción, eh, por, que puedan resistir golpes, que daño al clima si se moja. Tienen otras características esos pendrive que, bueno, pueden hacer la diferencia con un genérico. Ahí fíjate que hizo un pico de 20 y pico, 24 megabytes, ahí va. Pero bueno, estos son las pruebas reales, pero oscila todo el tiempo. No es constante, no es real, depende del archivo, la capacidad. Pero estamos en la velocidad promedio del pendrive, en este caso es un SanDisk de 32 GB que estoy usando. Ahora voy a cortar la prueba, ¿sí? Y te voy a mostrar el modo inverso, cómo quedaría si copiamos, a ver cuánto se copió acá, 4 GB. Si copiamos, lo usamos como lectura, la velocidad de lectura que tiene este dispositivo. Bueno, ahí está leyendo lo mismo. La velocidad de lectura también depende mucho del archivo que está leyendo, del tamaño del archivo. Fíjate que está rebajito y no llega ni un mega. Son archivos muy chiquitos. Y el acceso a esos archivos a veces hace que tarde o sea menor la velocidad de lectura. Pero bueno, vamos a darle un tiempo al pendrive y a qué velocidad máxima puede llegar, ¿no? Ahí están 49, 60, 90, 140, 136, 142, mira, megabyte de lectura real que 133. En la práctica a veces cuando uno conecta un pendrive USB por ejemplo a 2.0, la velocidad máxima está entre 20 y pico de lectura, a veces de escritura, y se nota. Mira, yo me compré todos los 5 GB al toque, así que bueno, ahí tienen muchachos, es un buen producto para recomendar. Bueno, como conclusión, podemos decir que este producto de Unitec, el puerto USB 3.0, es un muy buen producto. Te sirve. Estos tres puertos USB tienen muy buena velocidad de transferencia, tanto de lectura como escritura. Como siempre dije, tiene que ver mucho el dispositivo también para poder aprovecharlo, pero tiene buena construcción. El cable es grueso, no escatimaron eso. Funciona muy bien. No lo hice en las pruebas, pero funciona excelente como placa de red con la RJ45 de velocidad. No hay que configurar nada, simplemente se enchufa a la computadora y automáticamente te toma la placa de red, conectas el cable que va conectado al router y directamente te toma como una placa de red. No hay que instalar nada ni configurar nada, lo hace todo el USB, así que eso excelente. Esto vuelvo a repetir, tanto para Windows 7, 8, 10, todos los Windows anda excelente, así que un buen producto para recomendar. Voy a dejar abajo un link abajo en la descripción para que puedan ver dónde lo pueden conseguir. Lamentablemente acá en Argentina yo lo conseguí en Mercado Libre, pero a veces ya no está, desaparece. Con esto de la pandemia es más difícil conseguir cosas, pero también voy a buscarlo en Amazon y algún alternativo, por lo menos, porque este producto ya está discontinuado. Hay productos parecidos igual, pero la versión más nueva de este producto, de la misma marca. Eso es todo por hoy.
ojalá que puedan seguirme y sumarse. Si no les gustó el video, tienen el botón ahí abajo. Y si les gustó el video, denle like, suscríbanse y denle el botón a la campanita ahí para que pueda avisarles para los videos futuros que vengan. Ojalá que les haya gustado el video. Y nada, un abrazo, nos estamos viendo.